Ai le mate lungdam mahmah hang ei, Topa in ah hih bangin ah hun hoih hun nuam mate ei teng WM te i kikhop nunung pen mate kum beina zong hi in ah hih bangin ah mimal kim hih zah bang Topa in ah ama hoihnate a simkhawm dingin ah hong kituahsak ahih manin ah cidamna hong pia hi, hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian in ah minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Bek tham lo in ah hih bangin ah Pasian thu ka gen theih nadingin ah mate a khuan hong pia hi numei makai siamah nu tungah zong ka lungdam mate. Leitung mihing khat i hihna tawh mate, kicinna khat zong kinei het lo mate, khat veivei ciangin ah i lungsim ahi zong, i lungsim mahmah ahi zong, i gamtat ahi zong, i kampau ahi zong kicing zo mahmah lo mate. Tua ahih manin ah khat veivei ciangin ah hong sawl ciangin ah i san ding zong mate haksa kisa mahmah mate. In ah zong sang lo zel ci mai ni maw. In ah ahi hang a, Pasian in ah mate, ken tuate na hoihna uh dong uh, tua mate, na hoihna uh ken hong en hi lo mate, kei hong itna pen den a lai sang mah bangin ah a hang om lo hi mate, hong cih mah bangin ah ei hoih ngak ding ci leng leitung zong bei hel thei mate. In ah i lungsim mahmah zong khat veivei ciang hoih lo, hoih zo lo ngaungau mate. In ah ahi hangin ah Pasian in ah kei hong itna na tel nak leh hangsan in gen lel in mate hong ci ahih manin ah tutung pen mate, kei tungah bang le hangsanna khat Pasian in hong guan ahih manin mate. Peter in zong Topa Jesu thum vei a nial ciangin ah kisik in ah na kap ahih manin ah kei zong ka kisik nading khawng hi kha le mate, ci-in ah tuni pen hong ding hing ci-in ah, tua ahih manin ah ka kicin lohnate mate siam man hi lo ahih manin ah a masa pen in ah nong theihsiam nading un ah hong thum nuam masa ing maw. In ah thu gen ding a cih ciangin ah bangmah zong i gen ding zong thei tuan khang mate, i upna thu mah tang koko leng cih teng tawh mate. In ah tuni zong upna ahi zongin ah mate, upna tawh thungetna, upna tawh ngakna mate, tuate i neihna sungah lungkiat loh nading, up veve nading mate. In ah khat le nih adingin thalakna ahi zongin ah kei mahmah zong ka thalakna hi dingin ah mate, tua in ah kiging zaw ing maw. In ah Lai Siangtho a masa in ah mun nih hong sim nuam ing, upna le thungetna ahih mah bangin ah. Late nambat 40 a neu tang 1-na. Topa lamenin ka ngak ngiungeu a, kei lamah amah hong nga-in ka kikona aw hong za hi. Topa in ah i simkhiat ama kammal tungtawn Topa in thupha hong piaksak hen. Tua khit ciangin ah a dang khat ah Rom a lian 12 a neu 12. Lametna na neihna hang un lungdamin om tawntung unla, lungkhamna na thuak uh ciangin lungduai-in thu na ngen tawntung un. Hih tegel siksan in ah mate, Topa in ah ei upna i cih ciangin ah mate, a zaipi in zong gen ni ci leng mate, sau lua in cin zong i theihna in zong cin kei in ah mate. In ah hiah upna a thupitna pawlkhat le hih i thuak zawh nading, i nget teitei nading mate, tuate kikum khawm ni in ah. Upna i cih ciangin ah Topa Jesu i a lian gupkhiatna mate i san theih nadingin zong tua zong upna mah tawh i san in ah, tua pen Pasian i hong piak khong mate, gamtatna kihel kilkel lo hi in ah, eite in upna tawh i lungsim tawh sang in ah, i kam tawh i pulak manin ah mate, tawntung nuntakna kingah, i lungsim ah khamuanna hong om mate. Tua mah bangin ah leitung i nuntak sungin zong Pasian i hoihna, Pasian vangliatna, Pasian na lamdangte mate i muh theih nadingin zong upna mah tawh mate, i lungsim sungah upna mah tawh san kul in ah, upna mah tawh amah muan kul in ah mate, upna mah tawh thu nget kul ahih manin ah tuni in ah i gen ding pen mate, leitunga i nuntak sunga dinga a kisam upna mate, ci-in ah hong gen nuam ing ei. Tua ahih mah bangin ah Pasian a muang mite pen Pasian in amah pen ama tungah za a za mate, a kinga ngiat ding a hong deih. Ei theihna tawh kinga lo ding mate, ei theihna tawh kinga lo ding in ah Abraham kiangah Pasian in ah a kamciamna piak ciangin ah mate, a hunhun in ah pia to in ah, tua khit ciangin ah a nau pai ding, Sarah a gai ding taktak ciangin ah kum 1 a sapa zong vantung mite paisak mate. Tua a genna bang Sarah in zong um zo mahmah lo mate. Piancil sungah kei teek ta mate, ka pasal tawh ko bangci bangin ah hih bang nopsakna bawl zo ding ko hiam ci, aman ama i sep theihna na sa kha maw. Ahi hang Pasian in hi lo mate, Pasian a ding na khempeuh piang thei hi na ci mate. Tua ahih manin ah ei i kiciangtanna ngaihsun leng bel hih thei lo, i hih theihna ciangtanna, i kicinna den a i cih mah bangin ah i kicin hun ding pen leitung bei dong zong hi lo, hi khol lo thei mate. Ahi hang Pasian a pen mun le ni ten mate, i la sungah zong mun le ni ten ciangtan thei lo, hun le ni ten ciangtan thei lo mate, a mun le mual ten hi zaw ei. Bang hang hiam cih leh tua khempeuh a bawl mate. Den a nupi makaite zong langsa in ah Pasian in ah vantungah amah tu in ah leitungah kheng a ci mate, ama bawlsa i ci a mate, ama a na khempeuh ama thu hi lel mate. Tua ahih manin ama dingah a haksa khat zong om het lo mate. Aman pen vision lianpipi i neih ding, vision golpipi i neih ding pen aman pen hong deih mahmah hi ci-in ah a masa pen in ah kigen nuam hang mate. Bang hang hiam cih leh, Pasian in ah pen ei pen ama lim le mel a hong bawl mate, ama lim le mel a hong bawlte ahih manin ah ama i vangliatna zong ei hong pia nuam in ah, a masa Adam a bawl lai-in aman vangliatna ukzawhnate mate Eden huan a na pian. Ahi hangin ah Satan in tua khempeuh la kik mate. Ahi hang Topa Jesu in ah a nunung Adam ahih mah bangin ah aman pen ei a dingin ah leitungah hong pai in ah tua khempeuh hong sepsak khin mate. A nuntak sung mahmah ah zong Satan zetna a pawlpawlte aman na nang zo ahih mah, ei zong tua khempeuh a i zawh, leitung i zawh theih nadingah amah i upna ka le mate ama tha tawh a kizo thei ahihnate Topa Jesu tungtawn a kimu mate. Bek tham lo in ah Topa Jesu in ah kei pen vantungah ka Pa kiangah ciahta ding ka hih manin ah note pen mate, kei i septe pawl mah a sem thei ding. Tua ciangin ah kei sangin ah zong a lianzaw a sem ding mate, tua bangin ah Johan sungah zong na gen in ah mate. Ahi hangin ah amah pen Pasian Tapa, za a za Pasian Tapa, leitung mihing zong za a za hong piang ahih manin ama sep dan lian, ei bel amah tawh bel kibang thei lo. Ahi hang aman pen bangci banga sem ding hiam cih leh aman pen Pa Pasian min a than theih nadinga Tapa Jesu min paulapa mate, tua Jesu min tawh i sep ding mate. Gen i cihnopna, Topa Jesu min suangah thunget ding i kihilhte hoih mah e maw, i zat ding hi mah. Ahi hang tua ciang sen hi lo ka cihna mate. Topa Jesu in ah i sep theih nadinga hong piak bulpi pen tua Jesu min vangliatna sungah pen na khempeuh kicing ahihna mate. I up taktak ding, upna takpi tawh, i ci pulak ziau tawh bangmah kingah lo. Ahi hang upna takpi tawh tua Jesu min pen a vanglian hi mate, vantung leitungah a vanglian pen hi ci. Topa Jesu mahmah zong vantungah a lentoh ding ciangin ah vantung leitungah vangliatna khempeuh kei tungah hong kipia khin hi ci mate. In ah tua aman sihna pan tawntung nuntakna i ngah theih nadingah zong aman sihna hong thuak ngeu mate. Tua i cianga leitungah vangliatna tawh i nuntak theih nading, ama hih bang i hih theih nadingah zong aman ka min na suang un ci mate. A min a suang ahi Johan le Peter le Johan te khawng zong mate, amau zong Topa Jesu vantung a lentoh khit ciangin ah amau hoih kongkhak gei-ah suah tungah khebaipa bang amau pen bangmah nei kei ung mate, kham le ngun nei kei ung. Ahi hangin ah ka neih uh Nazareth mi Jesu Khrist min tawh ding inla lam pai in a cih ciang na pai ziau mate. Tua pen a dam ciangin ah amau pen hih thukham hilhsiate ahi zong Judah makaiten pen heh pongmawk e ci mai ni mate. Bang hanga hih pen damsak na huam ci pongmawk. Amau zong a cihna ding thei lo. Ko ka damsak uh, ko damsak hi kei mate. Tua singlamteh tungah na thah uh Jesu a upna hang le tua Jesu min hangah a dam hi na ci ziau mate. Tua ahih manin ah eite zong tua Jesu min pen bangci dih hia ka cihnopna i zat, a mawk zat hi lo in ah mate, a om takpi ahihna i up ngiat ding khatvei mate, kigen pha nuam hang e. I cihsa bangin ah Pasian in ah pen tua mah bangin ah na lianpi a sem ding, ei le ei pen kineu sek dek lo ding a hong deih ahi ve. In ah tua ahih manin ah aman pen Topa Jesu, Pasian in ah bang ci hiam cih leh Jeremiah lian 33 a neu 3na sungah kei nong sap leh kong dawng ding a mate, na theih ngei nai loh a ki-imcip thu lianpite kong gen ding hi a cih mah bangin ah amah sam peuh leh aman pen hong dawng kik ahihna zong mate, aman a kammal sungah omsak in ah bek tham lo in ah na theih ngei nai loh ci ahih manin i theih nai loh ahih manin ah i theih ciangin ah pen lamdang kisa ding mate, a lamdang. Tua khit ciangin ah a ki-imcip thu lianpi ci ahih manin ah, ki-imcip ci ahih manin ah hih danin zong a baih ziau tawh kingah lo ding maw. A zong thuk mahmah kha thei, i pholhkheh zong kul thei mate, i tawh a kul a le zong i tawhkhiat kul thei maw. In ah a kingah ziau hi lo hi hang. Tua khit ciangin ah thute zong ci lo in thu lianpi na ci lai ahih manin ah Pasian in ei pen ama tungah mate muanna lianpi, ama dingin na lianpi a sem dingte in ah hong deih ngiat hi ci-in ah zong gen nuam hang mate. Naupang khat in ah a pa kiangah bang ci-in, "Pa aw, Pasian i a liatna pen mate bang zahzah, koi bang mate i a saih," ci mai ni maw. "A liatna pen hong gen in," a cih ciangin ah a pa zong mate vantung lam et to a le vanleng a leng ceuceu khat kimu ahih manin ah mate, "Aw, hua vanleng pen e le bangzah a gol hiam mate, nong gen thei diam?" a cih ciangin ah a tapa in, "A gamla lua e, i gal muh bek ahih manin ah a golna ken, a gol muh keng maw, hong gen thei kei ning," a cih ciangin ah a pa in ah zong khatvei pen vanleng kuan a paipih in ah vanleng gol mahmah khat, a hoih mahmah khat lak in ah, "Aw, hih vanleng e le bangci muh na hiam mate, a gol na sa hiam, ahih kei leh hoih na sa hiam?" ci a dot ciang a tapa in, "Wow, gol lua mate, zong hoih lua," ci-in ah. Tua ciangin ah a pa in pen a hoihna, a sung khawng bang khawng etpih in ah, "Tua mah bangin ah maw ka tapa aw, hih vanleng pen nong dotna pen mate, Pasian i golna pen hih mah bang hi. Amah tawh kinai semsem le hang mate, ama hoihna, ama golna pen kitel semsem mate. Tua mah bangah amah tawh kigamla le hang pen ama i sepzawhna hi zongin, ama i hih theihna, ama i hoihnate pen en bang a le galmuh semsem, mu lo semsem mate. Tua ahih manin ah eite zong i nuntakna mate, Pasian tawh bangzah tan kinai hiam, kinai leng pen ama dingah hi thei lo om lo ahihna pen ei mahmah zong kitel semsem mate. Tua ahih manin ah Pasian in Abraham kiangah mate, nang pen bangzah in ah hong um na hiam, bangzah muh na hiam mate, na muhna tantan pen nang hong pia ning a cih mah bangin ah tuni in zong nang zong Pasian pen bangci muh na hiam mate, nang a dingin ah bang ciang hiam cih pen nang le nang ei le ei i kisettel ding zong maw, gen nuam ing. Tua khit ciangin ah Pasian sep theihna na lianpi pen i muh theih nadingin ah a haksa zong mate, ama kiangah ngen nuam hang. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah mate mi nih le thum tawh hih bangin ah Pasian kiangah na lianpi mate, a haksa thu a ngen ngamte i tangthu mate, tawmkhat en suk ni maw, en suk ni in ah, a masa pen in ah, a masa pen in ah nunga Sia Cincin in ah Bible study ang piak ahi Elisha mate, en bel Elisha ci dan ci se dan in Elisha mah ci mai nin maw. In ah tua tangthu pen hong gen ciang a kei zong zaknop sa lua mate, zaknop sa lua in ah tua a tawpna lam teng mate, tua teng tawmkhat gen ni in ah, Elijah pen vantungah a kilak toh ding ciangah pen Elisha in ah pen aman pen a nung zuizui khin mate, a laih dingah zong Pasian in amah sathau nilh khin ahih ciangah zuizui in ah, tua zuizuihna pan ah Elijah in ah bel hih tengah khawl in mate, Pasian in kei pen Bethel dongah hong sawl hi ci. Tua khit ciang amah pen khawl nuam lo. Tua bangah mun thum bangah paito ci mai ni maw, Jericho, tua khit ciang Jordan. Ahi hang Elisha in pen lo uh ah nusia nuam vet lo ci ni maw. Bang hang hiam cih leh aman pen a vangliatna ngah nuam ahi ve. Tua hi ciang aman pen nusia sawm vet lo. Tua mah bangah a tawpna ciangin ah Jordan gun a kan khit uh ciangin ah mate, Elijah in ah Elisha kiangah, nang kiang panin kei hong kilakkhiat ma-in nang a dingin kong hihsak ding na deih hong gen in, a ci hi ci. Tua ciangin Elisha in, kong thum hi, na vangliatna, kha thu ah na vangliatna a zah nih hong luahsak in, a ci hi. Tua ciangin amah in, a haksa na khat nong ngen hi. Ahi zongin nangma kiang panin kei hong kilak laitakin kei nong muh leh nang a dingin tua thu hong piang ding hi. Ahi hangin kei nong muh kei leh tua bangin hong piang lo ding hi, a ci hi. Tua ciangin amaute a pai kawmkawm a kiho laitakun meileng khat le meisakolte in amaute nih a khen hi. Tua ciangin vantungah Elijah pingpei in paito hi. Tua ciangin Elisha in tua mu in amah kiko a, ka pa, ka pa, Israel mite a hupipa, a ci hi. Tua ciangin amah in Elijah mu nawn lo hi, ci hi. Amau kihona mate i zak ciangin ah, aman pen na vangliatna hong pia in, hong luahsak in zong ci lo, a zah nih mate hong luahsak in, a zah nih in a vanglian nuam ing ci-in ah, na ngen e ke maw. Tua khit ciangin ah Elijah in zong mate, a haksa thu khat hong ngen teh, hong kipia thei kei teh mate, haksa lua na ci het lo mate. In ah vantungah kei hong kilak toh na muh nak leh tua pen ngah ding, na muh kei a, nong muh kei a leh pen tua pen piang lo ding a cih ciang, aman zong ngah nuam ahih manin ah, en tinten kha ding ahi ve maw. In ah a et tinten mah bangah aman pen a len toh pen mu lian in ah, tua a muh ciangin amah zong mate, ka pa, ka pa ci-in kiko. Tua mah bangah eite zong i nuntakna mate, bangzah tan haksa hi mah ta se leh mate, tua Pasian pen en tinten, um tinten peuh le hang mate, aman pen na lianpi, na haksa ahi hangin ah eite pen hong pia veve ding hi ci-in ah hih Elisha tungtawnin ah maw, tha la nuam hang. Bek tham lo in ah Elisha in ah a zah nih vangliatna, double blessing ci-in ah a nget mah bangah Pasian in zong pia takpi mate. In ah pia takpi in ah, a na lamdang bawlte pen a zah nih ta hi ci mate, bangzah lian hiam en zong, sim zong thei khang maw. In ah ahi hangin ah, lamdang ka sak ah pen hih Kumpite Nihna lian 13 a neu 20 ah Elisha thu pen kigen suak in ah, amah pen, Elisha pen tua a vangliatnate lakah a kisim diam bel thei kei ing in maw. Amah pen si ci-in ah kivui e, kivui in ah, a kivui khit ciangah tua a sihna ah mite ci mai ni maw, tua gam mite in ah pen tua Moab mite in ah hong pai in ah, amau pen tua gam pen bang hun sim a le khat sim zel uh ci se maw, ei bang hi le khuakhal uh nai zong bang ai zong thei kha. Tua hun a tun ciang sim zel uh. Tua le tua Elisha sihna khua a te ci mai ni maw. Tuate khat pen misi khat om hi ci, amau zong misi om in ah, amau pen sivui ding a kithawi ci. A kithawi laitak a, a tua a Moab mite gal do ding a hong tai lian e. Ai ciangah gal do cih ciangah lah tun zong ei zong Kawlgam bang kido ciang kithei e maw, kitai dih lian e. Amau zong vui man nawn lo e, a misi uh pen. Vui man nawn lo i ciangah a han a bel a om ta dan uh hi ve ta pen. A han a om uh ciangah misi la vui man nawn lo ai ciangah a gei ah pen Elisha han na hi se ta pen. Lawn suk zia uh ci e. A lot vua le pen tua misi pen Elisha i a guhte tawh a kisukkhak ciang hong ding kik ci mawk e maw. Ka ciang tua nangawn ah vangliatna om mate, ka cih ciangin ah amah a sih khit hang nangawn in ah a vangliatna pen si nai lo mate. In ah bangzah ta in ah haksa hi mah ta se leh ngethuai hiam mate. I ngah ciangin ah pen vanglian zaw lai ding. I ngah maimai, i nget maimaite sangin ah a haksa a i nget zawh nak a, i phulkhap zawh nak a le mate. Sia J K Kam in ah phulkham di ci, i phulkhap zawh nak a le mate. Ei zong, kei bang bel mai 2025 pen phulkham kum a ci ngiat maw, kei le kei a. In ah tua pen i phulkham zawh nak a le pen i ngah ciangin ah mate, vangliatna pen khauh zaw lai mate. Ai, cih pen hih Elisha tungtawnin ah mu thei hang in ah, i thunget ding, a haksa i nget ding mate, lunghiang kei ni ci-in ah kigen nuam hang. Tua khit ciangin ah a nihna ah upna lian mahmah a nei ahi meigongnu mate, Khanan numeinu, tua zong kigengen in ah kei zong hoih ka sak mahmah hi in ah, i cih mah bangin ah mate, upna nei i cih ciangin ah zong mate, i kampi bek tawh hi lo. Um, um, um ci pongmawk in ah hiang a gah kimu kei le zong mate, a bang hi tuan. Ahih cianga i up takpi a le pen a gah zong a kimuh kul ahih cianga a kimuh dong mah i upna liansak in ah i nungkik vet lo ding ahihna mate. Tua pen hih Khanan nu tung panin ah kimu thei hi maw. In ah Topa Jesu khual hong zin in ah, tua hong zinna ah Khanan numei khat pen kikoko mate, kikoko in ah, ka tanu pen dawi vei in ah nasia mahmah hi, hong hon hi na cih ciangin ah, kong thum hi ci. Ahi zongin ah Jesu in kam khat bek paupih lo hi ci mate, en lo liu lo hi ci. Ei pen ei bang hi leng zong kikhasia pah ding e mate, mi damsak ci-in ah hiang kei hun ciang hi dan, pai nawn kei ning kici ziau ding e maw. Tua ciangah a nungzuite in ah Jesu kiangah, hih nupinu in i nung hong zui, kikoko ahih manin a ciah nadingin sawl in ci-in ah a thum hi ci. A thum uh hi ci. Tua ciangin ah Jesu in ah, tu bangin a mangthang Israel mite lak bekah kei hong kisawl hi ci-in ah na dawng sawnsawn mate. Kei vai hi kei mate, kei kong paina vai hi kei ci. A taktak hi leh bang a ngah dia kilawm het lo mate. In ah Topa Jesu in ah bang na nial liu lo. Ahi hang tua numei pen mate, nungkik het lo in ah Jesu mai-ah khukdin in ah, Topa aw, kei hong ho in a cih ciangin Jesu in, tate an nek ding laksak in, ui piak ding kilawm lo hi mate. Ui piak ding, tate an nek ding khat nang bang ui lawmlawm hong pia ding ka hiam a ci lai ve mate. Midang cih lo, Topa Jesu ngiat a cih mate, ama ding ahi leh pen lak lamet bei huai hi ven. Ei bang hi leh Topa in kuamah nial lo hi, nial lo hi ci Pasian thugente in hong gen mate. Ahi hang a Topa hong nialna lian bang ei bang za sam lo e. Ahi hang hih nu bang a Topa Jesu nangawn in tua ci leuleu mate. Ahi hang aman pen na sawh vet lo in ah, nupinu in, hi mah hi Topa aw, a Topa sabuai tung panin a kia an nengte uite in zong ngah kha in ne kha buang hi lo hiam mate. A cih ngeungau ciangin ah Topa Jesu in zong hih mun ciangin aman zong bang a le hong khansa zo nawn lo maw, ma khansa na i rawh bu suak ve maw. A lungtang pen hong sukha lo ta mate. A lungtang pen hong sukha lo ta i ciangin ah Topa Jesu in amah pen mate, upna nei teh zong ci lo, na upna lian taktak hi ci mate, na deihna bangin ah hong piang ding hi na ci hi. Tua ahih manin ah eite zong hih nu a pen aman pen hun tomno sungah Topa Jesu kiang panin ah upna tawh a hampha mi suak ve maw, direct in a ngah kha. Ahi hang eite zong i nuntakna mate, hih nu etteh in ah upna liansak in ah mate, bangzah tan lungkiat huai hi mah ta se leh phul teitei, phul teitei le hang, ni khat ni ciangin ah, i ngah ni ciangin ah manpha mahmah ding hi cihna zong hih nu tungtawnin zong mate, khatvei tha lak kik nuam hang. Tua khit ciangin ah upna tawh kisai mate, hih na khempeuh zong a tamzaw, tuni takin bel tua pen gen man kei ni in ah, Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah dawi khawng kihawlkhiasak mate, a tate mah cina hi hang, a nungzuite in hih thei lo. Hi hang bang hang hih thei lo hiam cih ciang Topa Jesu in hihte pen thungetna le antanna mate. In ah eite zong i deihna khat om in ah an khawng i tan nai kei le zong siang gen mahmah le deih lo nai lo cihna hi le lai ve maw. In ah tua pen thungetna le antanna ka cih ciang upna sungah zong tuate khawng kihel lua hi ka cihnopna maw, ka genna. Tua ahih manin ah tua bek tham lo in ah Topa Jesu mahmah in zong i lungkiat loh nading pen ei mahmah zong hong deih mate, hong deih mahmah in ah, hih a nungzuite kiangah ahi zongin ah mate, mite kiangah bangci bangin ah na gen hiam cih leh, a nungzuite kiangah hih bangin ah, meigongnu khat le Pasian a zahtak lo thukhen khat om mate. Tua pen thugentehna bang aman na gen in ah, tua thugentehna pen tua Pasian zahtak lo pa in bel kuama thu zong khensak nuam melmel lo in ah, Pasian zong zahtak lo, tua meigongnu zong aman thusim lo suak ve maw. Thusim lo in ah tua pen Hih Luka a lian 18na sungah hi in ah, a tungah ka deih teng tawm khat hong sim nuam ing mate. Tua ciangin amaute in thu ngen tawntungin a lungkiat ngei loh nading uh a hilhnopna in Jesu in a nungzuite kiangah thugentehna khat gen a, ci se mate. Topa Jesu in zong a lungkiat ngei lo in ah thu a nget tawntung theih nading uh a thugentehna bang aman na gen mate. In ah hih meigong nun pen a pai ciang a, thukhen mangpa in hi leh zong, midang a hau pian tawh khawng leh zong khensak ve maw. In ah a maitang khawng en ve. Ahi hang hih nu ciang a aman pen khensak nuam lo lo ding e. Ahi hang a, ahi nu i hihna hang a khensat lo in ah, ahi nu pen pai themthum ahih ciang mate, a tawpna ciang nawngkaisa ahih ciang a khensak hi ci zezen e maw. Tua ahih ciang Topa Jesu mahmah zong eite zong mate, bangci ding a, i thu i nget tawntung ding mate, nawngkai a sak zah dong ding a, a ngen ding a hong deih hi zen ei. In ah mate, tua ciangin ah, i nget themthum ding zong hong deih, i nget teitei ding zong hong deih ahihna mate. Tua mah bangin ah, Topa Jesu genna mah zong a dang khat Luka a lian 11 sungah min tua pen sim nawn kei ni in ah, tua mah zong tua dan mah mate. In ah ama i gentehna hi leh lawmta nih suak ve maw, vengta nih om in ah amau pen, a veng uh a kiveng ci nei, kiveng in ah, tua leh khat nu in ah pen, bangci ding a, zin nei in ah, tua a zinte pen, a piak ding pen a moh bei ci, an lum bei mate. A bei ciang a, a veng kiang a pai, a vengnu kiang a pai ci mai nei, numei an dan eite numei dan a tuat pong ni in ah. Tua a pai ciang a, ka zin khat nei ing in ah mate, ka lawmte khat hong pai in ah, tua ka an om kei in ah hong pia in ah cih ciang a, ahi a vengnu in ah bangci hiam cih leh, ka tate zong ihmu khin, kong zong kalh khin ung maw, i hong pia kei nung ci liuleu e maw. Ahi hang a, bang hong hon zo kei nung, kileh kik in ci liuleu. Ahi hang a, a den ciang a huai in ngen teitei ahih ciang mate, a vengnu ahihna, a lawm ahihna, a nana tawh zong tho lo in ah, a nget teitei pen nawngkaisa ahih ciang tho in ah pia hi ci mawk ahi ve. Tua ahih ciang ei zong Pasian in pen a ngen teitei ding a hong um hi lai ahi ve maw. Tua bang a aman na hilh zezen ahih ciang a mate. Tua ahih manin ah eite zong lungkia kei ni ci in ah, tha kipia nuam hang. Bek tham lo in ah hih leitung, hawi khat, leitung Lai Siangtho sungah ahi lo mate, leitung thute ah zong ngaihsun ni ci leh, hih a lian mahmah mate, mi khempeuh a pai ziahziahna Disney World bang mate, hih Florida pen bang a kilamna pen bel a bul a bal in gen thei kei ni in ah, ahi hang in ah, a tangthu nung a ci mai ni maw. Hih bang a pian theih nading a, hih bang lianpi a pian theih nading a pen amau pen, hih bang a lam theih nading a pen hun le nite, mun le mualte tampi tak, buaina om kha mante maw. Ahi hang sum leitawi bang a leitawina uh a pen 300 vei vilvel kinial ci mate in ah, nang bang hih sawm na hiam cih ciang Mickey Mouse khawng bang khawng ka koih sawm ciang tuate tawh bang hih ding kici mate. Ahi hang amau zong na lianpi sem ding ahih ciang zong bel, a thau san kha mante, ei hi leng zong san kha mah ni, ahi hang 300 vei dong bang, approve lo zezen bel mate, ei bang hi leng zong, lungkia ding mate. Ahi hang amau tua pen lungkia het lo ahih manin ah mate, hih tu laitakin a bang hi leh mate, a minthang mahmah mun hong suak mate. Tua ahih manin ah, leitung ah pen, zuei long la uiri a neite pen mate, gualzo ong mien i cih mah bangin ah ei zong, ei thu-um mite zong pen mate, zuei long la uiri a i cih pen upna hi lele maw, lam khat panin gen leng. Tua ahih manin ah ei pen Pasian kiangah pen ei a ding pen Pasian kiang i nget ding mate, Pasian pen a na kul vetvet lo ahihna pen, hih Topa Jesu thugenna ahi zongin ah lungkiat loh nadingte kigen nuam hang mate. Ei mihing khat le khat kiangah a kingen ding hi leng bel zong hih zahtan kihanthawn kei ni maw. Bang hang hiam cih leh mihingte pen a kiheh thei mate. Na vengte kiangah hawhmun lua kei in bang cih Lai Siangtho sungah zong om hi lai, mihing i hihna mate. Ahi hang Pasian a pen tua bang hi het lo mate. In ah ei leitung mite hi leh, bang a leh hih i kawmtung khawng ah hi leh, lu ta la ba piatana khawm a la ne khawng kici mate. Ahi hang Pasian a bel lu le la, piatana le la hi lele maw, i ut hun a pai niahniah thei hi ziau mate. In Pasian pen ei tawh kibang lohna. Tua ahih manin ah, na thungetnate mate, i thungetnate hong tun pah nai lo hangin ah mate, hong dai dide tawh kibangin ah ei le ei zong tante ah seih nei mate, khat veivei ciang, aw ka up hangin ah ahi takpi zo ta maw ci i lungkiat hun khawng om mate. Ahi hang tua hun ciang i lungsim tawm kik in ah mate, Pasian in ni khat ni ciangin ah a lianzaw a hoihzaw in ah hong tungsak takpi ding hi ci-in ah upna tawh tha la ni ci-in ah, hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, hih bangin ah Topa Pasian in ah i thungetnate pen hong dawn pah lohna pen zong mate, lam khat panin ah aman pen, den a i cih danin ah ama hoihna hong musak nuam lua, amah tawh zong hun hong lasak nuam lua mate. In ah tua ahih manin ah, aman pen i thungetnate pen hong pause pak ci mai ni mate, hong khawlsak pak in ah aman pen amah tawh hun la ding, ama thute, ama thusimte pen hong theisak nuam ahih manin ah, thugen siamte in ah Pasian in pen hih bangin ah ngasa hong pia nuam ziau lo in ah, meh khat ding ngasa hong pia nuam ziau lo in ah, a tawntung a i meh i deih sim a i mat theih nading a ngasa mat dan mate hong sinsak nuam ahih manin aman pen upna hong pia mate. Tua ahih manin ah hih bangin ah haksatna i tuahnate pen, thu i ngetnate hong kidawn pah lohnate pen lungkia lo in ah Pasian in ama hoihna hong sinsak nuam zaw hi cin zong i theih ding. James laikhak a lian 1na a neu 2 le 3 sim nuam hang. Sanggamte aw, thu haksa a tuamtuam na thuak uh ciangin lungdam dingin na ngaihsun zaw un, ci zen ahi ve maw. Thu haksa i tuah ciangah pen lungdam zaw ding ci lai ei. Bang hang hiam cih leh tua a haksatna i phu zawh ciang i lungdamna lian zaw ding ahihna hang hi maw. Tua bangin na thuak uh ciangin na upna uh hong, tua bangin na upna uh hong kize-etna na thuak zawh uh ciangin na kipna uh hong kilangsak ahihna thu na thei uh hi, a cih mah banga mate. Tua banga ze-etnate, tua banga haksatnate i thuak zawh ciangin ah lungkia lo in ah i om kip a le pen i upna pen a kip takpi hi ei cih pen mate, ei le ei zong kithei, mi in zong hong thei ding ahihna mate. Hih tengah James laikhak sungah na kigen in ah, tua ciangin ah haksatna na lung a kial le mate, Paunak a lian 24 a neu 10 ah, haksatna na tuah ciangin na lung a kial le a gina lo mi na hi hi, ci ta lailai mate. Tua ahih manin ah haksatnate pen lungkiat nading hi lo mate, lungdam nading hi zaw lai. Bang hang hiam cih leh hih haksatnate in Topa hong zongsak hi mate. Haksatna nei kei leng Topa cih melmel zong mate, i neu a kipanin ah Khristian i hih khatna tawh bel pai toto ven in maw. In ah ahi hangin ah, Pasian pen a thuk zaw kimu lo ding. Pasian kiang panin hong pai lungsim nopna taktak pen hih Topa tawh i kizopna mate, Topa tawh i kizopna tungtawn bek a kimu. Aman pen, Sia Kham Khual i a thugen hoih ka sak mahmah khat pen, Pasian in pen hih i khut bang hi leh hih tengah gentehna bang hih bang, khut me tengah thupha a vek a kim ci ni maw. Ei bang hi leh hauhna, damna, pilna, ahi zongin ah mapaina a vekin ah, ei i deih khat pen en hih bangin ah ngen ngen e. I nget ciangah, i ngah loh ciangah i lungkia in ah, Pasian tawh zong kizom nawn lo in ah, ei pen hiah puksuk mang ci ni maw. Ahi hangah lungkia lo a ngen ngen le hang Pasian in pen hong kaito in ah, hong kaito, hong kaito in ah, hiah a khut tawh hong kizom, amah tawh a vek a hong kizomsak mate. Amah tawh kizomsak in ah puahphat ding a om teng zong puahpha ci ni maw, amah tawh kizom leng. I lungsim teng zong puahpha ding a om teng zong puahpha. Paunak, Late number 19, Late number 19, tang 7 le tang 8na. Topa thu kicing a mate, nuntakna thak suaksak hi. Topa teci panna pen hi takpi a, mipil lote pilsak hi. Topa thuhilhnate man a lungsim nuamsak hi. Topa thupiaknate siang a lungsim siang thak hi. I cih mah bangah, hih bangin ah, direct in ah i mawhna khawng kigen le zong kithuak zo lo e maw. Ahi hang Pasian tawh i kizopna pan a hi le pen mate, ei le ei zong i hoih lohnate pen, bang a le i kipuahphat ding ahi zong a mawh i hih lam pen bang a le kisang siam zaw deuh e maw. In ah tua ciangin ah, hih Pasian tawh hun lakna sung panin ah, ka muhkhiat thu khat pen hih upna thu mah mate. Korintu masa lian 13 a neu 13 ah, tu laitakin ah a om teng pen upna, lametna le itna ci. Ahi hang tua lak pan itna thupi pen hi ci. Ahi hang a la upna lo tawh Pasian kilungdamsak zo lo ci zel mate. Ahih ciangah hih pen a koi ci ai tam cih zong kei zong ka lungsim ah mate. Bangzah ta i up hangah itna i neih kei a le la ci kawikawi mate. Tua ahih ciangah a taktak ah pen i sep khempeuh pen itna tawh i sep ding Pasian in hong deih. Ahi hang itna tawh sem pen kisemkhia zo pah lo e, ei le ei mate. Kisemkhia zo pah lo ahih ciangah gentehna bang i sanggam i unau khat ci mai ni maw, huh ding a kilawm khat ci mai ni. Amah pen i huh nop, i sanggam ahih mana bel i huh ding khat thei. Ahi hang amah pen piang lo lua e, ta pen i huh det ciangah zong i heh suak ta ci mai ni mate. In ah i it bel it mah hang e maw, lam khat ahi hang i huh veve pen zong, sum khawng mah khak ding leng zong, bang a le taina tawh bangna tawh kihih ziahziah ta e maw. Ahi hang a Pasian tawh ei kizom dingin ahi le hang pen mate, bangci ding i a kitelsiam ci ni maw. Kitelsiam in ah Pasian in zong amau it veve ahihna mate, bangbang ahi zong i sanggam ahihna tua pen Pasian tawh i kizopna tung pan a hong luangkhia ahihna mate. A tawpna ciangah itna tawh i sepkhiat theih nading pen hiah upna tawh kipat kul mate. Upna tawh pan in ahi le hang, upna in hong tawsawn in ah a tawpna a kilawm lo lawmlawm liang ah bang i gamtat nading khempeuh zong hih thu khawng sau vei pipi ngen lehang, mi khat a ding thu ngetsak ding ci lehang zong ei a ding zong i nget zawh lopi khawng kici ziau e maw. Tua ciang khat veivei ciang zong kideihsak lo lo ci lai ne, siang ngen mahmah leng mate. Tua pen ahi hang thu khawng Pasian tawh hun la ding, thu khawng ngen ding, tua ciang i deihna khat khawng an khawng tang ding thu khawng ngen ding ci leh i thunget hun zong sau lak kul, tua ciang i nget ding zong khilkhil kul, a tawpna ciang ngen ngen i Pasian in zong i lungsim hong puahpuah i ciang a tawpna ciang a tuate a ding nangawn kingetsak ta mate. Inah mi khempeuh i up ciang hih banga i om ziau a i ngetsak zawh loh ngapte khawng zong a tua laitaka kingetsak gawm mang ta cih dan mate. Tua ahih manin ah Pasian tawh hun lakna hih i haksatna i tuahna pen Pasian tawh i hun lakna hi lua ahih manin ah pen nak manphat lua hi mate. Inah Pasian in tua hang mah zong i thungetnate pen hong dawng pah lo, amah tawh hun hong lasak nuam dikdek phot. Aman hong it man na hi zawzen ahi ve. Siang gen mahmah le i haksatna tua bel ei mawhna zong hi kha mante mate. Job bangin ah Pasian hong sinsak zong hi kha mante, tua bel bang hanga tuak cih bel gen thei khang maw. Ahi hang Pasian in hong piak pah lohna pen hong telsak nuam lua mate. Inah tua ahihna pen kigen nuam hang mate. Tua khit ciangin ah khat veivei ciangin ah Pasian kamciamna pen i cih mah bangin ah dena i gente bel amau a haksa thu pen ngen in ah ngah ziauziau maw. Ahi hangin ah ei tu laitak lian bang hileh zong i ngah zeuhzeuh loh hun zong om mate. Tua hun ciangin ah Pasian kamciam pen sawt tawh zong kibang mate. Khat veivei ciangin ah ngah khak kisa tawh kibang. I ngah ciangin zong hoh sawt lo ta in ah i lungdam diam aw cih khawng zong om thei e maw. Inah ahi hangin ah hih Lai Siangtho sungah mate Joshua le Caleb pen mate amau pen Pasian kamciamna a ngakna uh pen kum 40 bang ahi ve. Kum 40 bang hi in ah ahi hang amau tua sungah pen lungkiatna cih zong om lo mate. Amau pen a ngah uh ciang zong na nuam mahmah mate. Mosi in ah Kanaan gam en dinga minam khat pan nam khat ta mate, Israel mite nam 12 ahih manin ah Joshua le Caleb hi ta le a dang 10-te sawl in ah Kanaan gam va en un ci-in ah mate. Tua bangin ah a sawl ciangin ah amau pen pai in ah tua gam teng va en uh, ni 40 sung sawt maw. Tua khit ciangin ah hong tun kik uh ciangin ah amau pen Moses kiangah a thu teng gen maw. A thu teng a gen ciangin ah a dang 10-te in ah ahih leh pen amau pen tua gam pen mate, ei a dingin ah Anak mite vive hi maw, lauhuai lua hi, ei pen amau a dingin ah kauphe bang hi lel hang mate, ei pen amau hong ne tum ziau ding hi ci mate. Ahi hangin ah Joshua le Caleb in ah pen Pasian tha tawh eite pen a zo thei ding hi hang ci-in amau na um maw. Na um in ah tua a um mah bang uh ah Pasian in amau pen mate, a khut uh tawh lawngsak, a khe uh tawh siksak, a mit uh tawh musak in ah lutsak tektek. Ahi hang tua lo a um lote, a um lo lut zo dinga ki-um lo ahih ciang amau ki-upna pen lut zo lo dia ki-um ahih ciang a ki-upna mah uh ah Pasian in ah a lutsak lo hi pah e maw. In ah amau teng a thahnop man a ci mai ni mate, Pasian in ah sehnel gamah kum 40 sung pen amau teng kimvelsak phot lai in ah tua khang mite kum 20 tungsiah teng pen tua tengah sisak in ah 20 nuaisiah le Joshua le Caleb pen tua Kanaan gamah lut mate. Tua a lut ciang un ah Caleb in ah hih tengah bang na ci hiam cih leh Joshua a lian 14 sungah om in ah Caleb tungah Hebron kipia ci mate. In ah Caleb in ah Joshua kiangah bang na ci hiam cih leh Joshua kiangah pai uh a, amaute sung panin Kenaz mi Jephunneh tapa Caleb in ama kiangah, Topa in Kadesh Barnea ah Pasian mi Moses tungah nang le kei thu tawh kisai a gennate na thei hi. A gam sung thukan sim dingin Topa nasem Moses in Kadesh Barnea panin kei hong sawl lai-in kum 40 ka pha hi ci. Tua laitakah amah a pai laitakah pen kum 40 pha ing ci. Tua khit ciangin ah Kanaan gam hong lut ciang un ah Caleb in bang na ci leuleu hiam cih leh, tu-in Topa cihsa bangin Topa in Israel mite sehnel gamah a pai sung, Topa in hih thu Moses tungah a gen a kipan hih kum 45 sung kei hong nungtasak a, tuni-in kei kum 85 ka pha hi ci mate. A pai lai-in ah kum 40 pha, tua khit ciang Kanaan gamah a lut sung, a kikal ah sehnel gamah a kileh sung kum 40 kileh, tua ciang a kikal ah a lutna teng tawh 85 pha mate. 85 pha in ah tua tengah aman bang ci hiam cih leh, Moses in hong sawl hun lai mah bangin tuni-in kei ka thahat lai-a galdo nading le kuankhiatna le ciahkik nadingin ka thatang pen tua hun lai-a ka thatang mah tawh kibang lai hi ci mate. Aman pen tua hun lai-a a thatang mah na nei lai mate. Pasian in sem nuam peuh le pen mate, lam khat panin ah kum 40 bang ahih ciangah teek diaduai din, a teek pipi a lut kei din mate, bang a nopna om nawn ding kici. Ahi hang Pasian in sem thei mate, a teek lo ding, a thatang hat dia zong aman na sem thei ziau mate. Tua ahih manin ah eite zong i kim i paam khawng khat ah Sia John Austin i a gen khat zong hoih ka sak mahmah khat pen, nupa khat zong ta nei thei lo in amau zong thu ngen ngen a suan kong cu sa maw, a hih theih bang mong ahi, a hiang ngah lo mate. A hiang Pasian mah muang ni, lungkia kei ni cih bel amau tha kipia den mate. Tua le amau pen khatvei pen um aw lo a, Sadai bong panin ah daipa ciawng ia khat hong pai in ah, tua daipa pen hoih hi bang ia kiciawng ia mate, amau pen ta nei lo lailai daipa khong kiciawng ia, amau a dia bang a heh uh bang suak dia maw, amau a lunggulh a hiang amau tua ci lak lo in mate, aw hih pen Pasian i hong lamlahna khat hi ding hi ci-in amau tua daipa pen kem. Pasian in tang pia nuam ahih manin hih hong musak hi ci mate. Tua kem in ah, tua khit ciang a, a ta a neih ciang a, a lupna ding ci khong, lupna khong bawl in tua teng a pai in thu ngetsak den uh hi ci. A hiang kum 1 pai nei tuan lo, kum 2 pai nei tuan lo mate, kum 3 pai nei tuan lo, ei bang hi leng bel hai vai lua e maw, tua dan khong i gei a om le zong hai vai kisa lo ding e. I pasalte tektek zong tua bang khong hi le mate, i nuihsat hun om dia mate. A hiang amau tua bang a ngen ngen uh hi a le, kum 10 a cin ciang a Pasian in ta pia hi ci mate. Ta pen amau pen nuam mahmah ding hi lele maw, lam khat panin en le hang, a tua tan khit ciang, a gentehna bang kum 20 bang a nget uh a le kum 30 a nei pan mate, zong teek ta ding, zong gim kei ding lo maw, kicihna pua. A hiang amau ngah ahih ciang amau nuamsa mate, ei a kim a pam a teng khat veivei ciang kigen kha maw. In ah tua khit ciang a amau Pasian in ah cidamna pia peuh le zong amau dampih hi lele maw. In ah na khempeuh Pasian in hong kamciam ahih nak a le, i upna nak a le pen ngak zo le hang, tua hun ciang Pasian in a kisam khempeuh zong aman hong pia thei ahihnate zong hih Joshua le Caleb tungtawn ahi zongin ah mate, hih thugentehna tungtawn in ah zong a gen nuam hang. Tua ahih manin ah tuni in ah upna tawh i ngaknate Pasian in ah Joshua le Caleb mah bangin ah i mit tawh hong musak in ah mate, i khut tawh hong lawngsak teitei ding hi ci-in ah zong tha kipia nuam lai hang. Tua ciangin ah khat ci lai nei, hong sau dektak kik zizen in ah. Tua khit ciangin ah a tawpna pen ah mate, Hannah thu tawh tha kipia nuam hang. Samuel masa a lian 1-na sungah kimu in ah mate, Hannah pen Elkanah in ah zi nih nei in ah, khat pen Hannah, khat pen Peninnah mate. Peninnah in pen ta nei, tanu nei, tapa nei. A tanu le a tapa khempeuh pen Pasian biakinn a pai uh ciang tan kipia kim. Hannah ahih leh a pasal in ah a it hangin Topa in amah ta neihsak lo ahih manin Hannah tungah tan khat bek kipia hi ci. Amah pen tan khat bek ngah geugau. A khat in hi leh tan tampi ngah, a khat in ah phin den hi lai ve mate. Aman tua teng thuak lai ciang a amah pen na sa zel le kap zel mate. In ah a hiang in ah a pasal in bang ci hiam cih leh tua bangin ah an zong ne zo lo ci. A pasal in ah tua ciangin ama pasal Elkanah in ama kiangah, Hannah aw, bang hangin kap na hi hiam? Bang hangin an ne lo na hi hiam? Bang hangin na lungsim dah ahi hiam? Keimah in tapa 10 sangin nang a dingin hoihzaw hi lo ka hi hiam? Na ci mate. Ngaihsun lehang pen ta neih lo zenzen a, a pasal in nak it lua i cia mate, lungkim huai lua e maw. A hiang aman tua tawh na lungkim loin mate, aman Pasian in hong pia thei hi mate, na ci in aman pen dingkhian thu na ngen. Tunin hih Hannah thu kong gen nopna, Pasian in ah tu laitakin ah hong piak kei a le zong hong pia lo tawntung ding hi lo cih ngaihsun un maw. Pasian in ah hong pia ding, a hoihzaw hong pia lai ding, hong pia nuam ahih manin hong pia nai lo hi cih pen i phawk ding mate, Hannah tungtawnin. Tua khit ciang lam khat panin ah Pasian in ah pen na lianpi pen ama kiangah a ngen dingah hong deih hi mate. Hannah in zong ama kiangah a lianpi mate, ngaihsun lehang a pasal in it mahmah lel hi lo maw. Tua khit ciang ama mawhna hanga a nei lo hi lo. Hiah zong Pasian in neihsak lo hi ci maw ka i cia mate. Aman, aw, Pasian hong neihsak lo hi ven mate. Tua ciang ka pasal in zong ka neih lo hang hong it mahmah veve hi ven. Tua ciang a zipih kiangah zong mate, aman bang ci thei. Nang ta na neih hang kei, i pasal in kei hong it zaw lai khawng zong ci thei maw, ei bang hi leh. A hiang aman tua ci lo. Pasian in ah a piak lo hangin aman Pasian kiangah lamenin na ngen ngam mate. Tua ahih manin ah eite zong mate, hih bangin ah a haksa khat mate, i tuah khak ciangin ahi zongin mate, ngen ngam ngiat dih hi hang, Hannah bangin ah mate. Tua bangin ah ngen ngam lehang pen kum sik phial in ah Peninnah in ah ta nei in ah awlno takin ah a neih hangin ah ama i tate pen Lai Siangtho sungah mate ki-at lo in ah mate, hih bangin ah haksa takin ah mate, thungetna tawh, upna tawh a nget Hannah i ta pen mate, mi muanhuai hong suak in ah mate, khang tangthu sungah hong kigelh hi maw. Tua ahih manin ah eite zong i haksatnate pen mi tawh kibang lo haksatna i neih a leh tuate te upna tawh phu ding mate, upna tawh thuak ding hi hang. Tua hi leh pen a thupha i ngah ciangin ah mi tawh kibang lo thupha mate, a kikhel thei lo thupha pen Pasian in ah hong pia ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah a tawpna pen ah ka gen nop in ah mate, Hannah in ah Pasian in hong piak lo hi e ci-in na lungkim ziau leh, aman zong a deih mahmah, a deih, ama i deih zong thukhat ci-in ah hiah khat in phin den lai mate, tua zong thuak den ding. Aman zong ta deih, mi numei khat ahihna tawh ta deih ding, tua zong ngah lo lai ding. in ah amah na lungkim lo in ah Pasian kiangah Pasian in hih thei hi ci-in na ngen ahih manin ah ama i a tapa pen khang tangthu ah na kigelh in ah amah mahmah zong eite etteh dingin ah Lai Siangtho sungah na kigelh hi maw. Tua mah bangin ah den a Kanaan numei zong Topa Jesu in a et loh laitakin ah mate, amah zong na kilehkik ziau leh a tanu zong dawi vei suak ding mate. In ah, a ciangin ah amah zong eite etteh dingin ah khang tangthu ah na ki-at lo ding. Tua mah bangin ah Joshua le Caleb zong mate, a lawm tengin ah lungkiat nading gen, up loh nading gen, amau zong a eite gel bang hi lel tak i hia, a miat a bawtu ah pai zaw ni na kici lo un mate. Amaute gel in upna tawh a na din man un ah Pasian in tua Kanaan gamah amaute gel lutsak mate. Tua ahih manin ah eite zong tuni-in ah hih mite mah bangin ah Topa in eite hong zang nuam hi mate. Tua ahih manin ah i thungetnate khiam kei ni mate. Tuni i thungetna in ah tu zawh kum 10, kum 20 ciangin ah i tangthu ding hi maw. Tua ahih manin ah nisimin ah Topa zong ding hi hang mate. Tu laitakin ah hong zekai ding tawh kibat hangin mate, i kim i pamte adingin zong i thu i nget, i upna i pulak hangin nuihzak huai phial kha mante maw. Ahi hangin ah i up takpi nak leh Pasian in mate, kum 10, kum 20 sungah i thungetnate hong dawng ding a mate, a lianpi hong semsak ding hi. I lungdamna lian mahmah ding, bang hang hiam cih leh i haksat hun sungin ah hih haksatna i cih pen zong mate, Lai Siangtho sungah bang patient a zatna om tak hi ciang, long suffering cih in ah, suffering cih ciang i haksatna, i gimnate mate, long cih ciang sawt ding, tua zong a sawt a thuak ding a Pasian in hong sinsak nuam hi lai ve. Tua sawt semsem leh pen i ngah thupha pen lian semsem ahih mah bangin ah i haksatnate a hunte sawt kha mante mate, ahi hang tua sung tengah Pasian i telna, Pasian tawh i kizopna, Pasian i sih ciangin ah vantung gam ngah ding cih khamuanna, Pasian tawh leitungah i kizop a a nopna, tua i ngah lungdamna khat. Tua khit ciangin ah i thungetna zong Pasian in ah a kamciam om bangin hong pia ngiat a pia thei pa ahih manin ah tua hun ciangin pen i lungdamna pen Elisha in ah a zah nih in ah vangliatna ngah mah bangin ah ei zong mate, a zah nih lungdamna a ngah dingte hi hang. Tua ahih manin ah ute naute aw, na lunggulhna a om nak leh upna tawh phu in, Pasian in hong pia ding hi. Lungkia kei in ah tuni na thungetna pen ni khat ni ciangin ah Pasian in ah nang a dingin ah tangthu hoih hong hisak ding hi ci-in ah tua teng kihanthawn nuam hang ei, lungdam mahmah ei. Amen. Okay. Tawpna thu ngen ni maw. Itna vangliatna tawh kidim ka nuntakna hong nei Topa, tuni in ah kikhopna hunte nangmah in ka kikonate nong za a, kipatna a laiza tawp dong nuamtakin nong zawhpih manin lungdamna hong ko ung. Topa, hih nangma thu ka gennate uh zong kote i thagum hatna hang hi kei, vangliatna hang zong hi kei, nangma kiang panin hong pai vangliatna tawh hi.